Bonsoir à tous. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa. C'est un réel plaisir de vous retrouver ce soir pour la quatrième fois. E ʻoaʻoa rahi nō mātou i te fāriʻiraʻa faʻahou ia ʻoutou nō te maha ra ia o te pō. Sur ce thème, depuis le début de la semaine, qui consiste en espoir. I niʻa i te tumu parau nō te tiʻaturiraʻa. Les raisons d'espérer encore aujourd'hui. 10 tumu tātou e nehenehe e tiʻaturi ai. Donc, premier soir, I te pō mātāmua. Nous avons vu que la Bible parle beaucoup de la résurrection. ʻUa ʻite mai tātou te parau tā te Pīpīria e faʻahiti mai i niʻa i te tiʻafaʻahouraʻa. Qui nous donne, on va dire, une raison, une bonne raison d'espérer au retour de Jésus. E ʻua hōroʻa atoʻa mai te Pīpīria te tahi mau tumu, nō reira tātou e tiʻaturi ai i tōna hoʻi faʻahouraʻa mai. Hier soir, nous espérons que la nature également a quelque chose à nous dire. E inapō nei, ʻua ʻite atoʻa tātou i roto i te nātura te mau tāporoʻa mai te tahi atu ā tumu, te tiʻaturiraʻa i te Atua. Jésus avait dit que avant même qu'il ne revienne sur terre, E ʻua parau mai ʻo Ietu hou ʻoia a hoʻi mai ai i niʻa i te fenua nei. Que vous allez voir dans la nature des signes. E ʻite ʻoutou i roto i te nātura te tahi mau tāpaʻo. Et nous avons vu hier soir certains de ces signes. E ʻua ʻite mai tātou anapō nei te tahi mau tāpaʻo. Qui prouvent exactement que nous sommes à la porte du retour de Jésus. ʻO tē faʻaʻite haʻapāpū mai ia tātou ē ʻua fātata roa tātou i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Il y a des signes dans les étoiles. Tē vai ra teie mau tāpaʻo i roto i te mau fetiʻa. Il y a des signes dans le soleil. Tē vai atoʻa ra te mau tāpaʻo i niʻa i te mahana. Il y a des signes de la sécheresse. Tē vai atoʻa ra te parau nō te paʻurā. Il y a des signes de tremblement de terre. Tē vai atoʻa ra te parau nō te ʻāueueraʻa fenua. Des signes de maladies ici et là. ʻAore rā te parau nō te maʻi i terā e terā vāhi. Qui montrent bien que Jésus va bientôt revenir. Tāpaʻo faʻaʻite teie ē tē fātata mai ra tō Ietu hoʻiraʻa mai. Donc, hier soir, c'était les signes dans la nature. Inanahi pō, ʻua ʻite mai tātou te mau tāpaʻo i roto i te nātura. Ce soir, c'est un autre sujet. ʻĀreʻa i teie nei pō, te tahi atu mau parau taʻa ʻē. Et je vous disais que nous n'allons jamais sortir de la Bible. E mai tāʻu i parau, eʻita tātou e haere ʻē atu i te parau nā te Atua. Et avant d'entrer dans le sujet de ce soir, Terā rā, hou tātou ʻa tomo ai i roto i tā tātou tumu parau. Je vous invite à prier. E pure anaʻe tātou. Notre Père céleste, E tō mātou Metua i te ao ra. Alors que nous allons bientôt ouvrir ta parole, I te taime ʻa heheu ai mātou i tā ʻoe ra parau. Nous te prions que ton esprit éclaire notre esprit. Tē pure nei mātou i tō ʻoe Vārua ʻia haere mai e haʻamāramarama i tō mātou nei vārua. Pour que nous puissions bien comprendre ce que tu as à nous dire. ʻIa taʻa maitaʻi mātou tō ʻoe hinaʻaro nō mātou. Que ta parole nous fasse prendre de très bonnes décisions. E ʻia riro tā ʻoe ra parau e faʻaoti ia mātou i te tahi mau faʻaotiraʻa maitaʻi. C'est la prière que nous t'adressons, Père. Teie tā mātou pure ia ʻoe ra. Au nom de Jésus. Nā roto i te iʻoa o Ietu. Amen. ʻĀmene. Donc, je vais vous projeter un verset. Teie te tahi ʻīrava nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou ʻāparauraʻa nō teie pō. Qui se trouve dans Matthieu chapitre 24, verset 3. Tei roto ia i te Mataio te pene 24 i te ʻīrava 3. Dis-nous, disent les disciples. ʻO te mau pipi teie e parau nei ia Ietu. Dis-nous quand cela arrivera-t-il ? E faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea nei. Quel sera le signe de ton avènement ? E te tāpaʻo o tō ʻoe taeraʻa mai. Et quel sera le signe de la fin du monde ? E te hopeʻa o teie nei ao. Et nous disions hier soir que Jésus fait un rapprochement entre la fin du monde et son retour. E tē parau nei tātou inapō nei, ʻua faʻaau Ietu te mau tāpaʻo o te hopeʻaraʻa o teie nei ao, e te parau nō tōna hoʻi faʻahouraʻa mai. Mais ce soir, vous allez voir que il va parler d'autre chose. Terā rā i teie nei pō, e ʻite mai tātou te tahi atu mau ʻohipa o tāna e faʻahiti. Dans Matthieu chapitre 24, verset 6 et 7. I roto i te Mataio te pene 24 i te ʻīrava 6 e te 7. Vous entendrez parler de guerre. E faʻaroʻo ʻoutou i te parau tamaʻi. Et de bruit de guerre. E te ʻāueueraʻo tamaʻi. Gardez-vous d'être troublés. E ara ra, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Car il faut que ces choses arrivent. ʻIa tupu hoʻi taua mau mea ra e tiʻa ai. Mais ce ne sera pas encore la fin. ʻAita rā e fātata te hopeʻa i reira. Jésus est clair. Mea māramarama maitaʻi te parau a te Atua. Et les conflits qu'il y a sur la terre, E te mau fifi i tupu nei i niʻa i te fenua nei. Selon Jésus, ʻIa au i te parau nā Ietu. Et on va dire que ce sont des conflits politiques. E mau fifi teie i niʻa i te pae poritita. Ce sont des des signes précurseurs du retour de Jésus. E mau tāpaʻo faʻarāteatoahia teie nō te hoʻi faʻahouraʻa mai o Ietu. Il ajoute dans Matthieu chapitre 4, versets 6 et 7. E tē pūai nei ʻoia i roto i te Mataio te pene 24 i te ʻīrava 7. Une nation s'élèvera contre une nation. E tiʻa mai hoʻi te tahi fenua e ʻaro mai i te tahi fenua. Et un royaume contre un royaume. E te tahi pātireia e ʻaro mai i te tahi pātireia. Qu'est-ce qui se passe dans la tête de tous ces grands chefs d'État ? E aha hoʻi te ʻohipa e roʻohia nei i roto i te feruriraʻa o teie mau faʻatere o te ao nei? Que veulent-ils tous avoir ? E aha te ʻohipa e tā rātou e hiaʻai nei? Pourquoi tant de guerres ? Nō te aha teie mau tamaʻi e tupu ai? Et Jésus l'exprime bien comme il faut. Terā rā tē faʻaʻite nei ʻo Ietu mai te haʻapāpū maitaʻi. Une nation qui s'élève contre une nation. E tiʻa mai hoʻi te tahi fenua e ʻaro i te tahi atu fenua. Vous savez, il y a quelque chose que nous devons comprendre. Terā rā, tē vai ra te tahi ʻohipa e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi. L'idée de dominer sur l'autre. ʻOia hoʻi teie faʻaotiraʻa, nō te faʻatereraʻa, e nō te haʻamauraʻa i te tahi. Qui génère justement toutes ces guerres. E te reira faʻatupu mai i te mau tamaʻi. Parce que finalement, on veut être plus fort que l'autre. Nō te mea tē hinaʻaro nei te tahi ʻia pūai aʻe ʻōna i te tahi. Alors, on va déployer toutes sortes d'armes. I reira tātou e haʻamahora ai te mau mauhaʻa tamaʻi atoʻa e vai ra. Pour que l'autre soit écrasé. E ʻia riro te tahi pae ʻia pou rātou. Il y a toujours eu des guerres avant Jésus-Christ. Terā rā, ʻia ʻite mai tātou, hou ʻo Ietu Metia, i vai noa na te mau tamaʻi. Rappelez-vous, dans la Bible, on parle d'une guerre entre Israël et Philistins. I roto i te Pīpīria, ʻua faʻahitihia te tamaʻi i rotopū i te nuʻu ʻĪteraʻera e te nuʻu Firiteti. Et donc, nous connaissons l'histoire de David et Goliath. E ʻua ʻite tātou te ʻāʻamu nō Tāvita e ʻo Toria. Parce que les Philistins sont venus avec un grand gaillard, un géant. E ʻua haere mai te nuʻu Firiteti, e ʻua ʻaro e te tahi taʻata rahi mai tā tātou i ʻite ra nei. Et les enfants d'Israël avaient peur. E ʻua riʻariʻa te nuʻu ʻĪteraʻera. Mais le jeune David est venu. ʻĀreʻa ʻua haere mai te Tāvita. Et il dit à ce géant, E ʻua parau ʻoia i teie nei taʻata rahi nei. Toi, tu viens avec la lance et le javelot. Tē ʻaro mai nei ʻoe iāʻu e tā ʻoe ra ʻoʻe, ʻaore rā e tā ʻoe ra Et moi, je viens contre toi au nom de l'Éternel. ʻĀreʻa tē haere atu ra vau i mua iā ʻoe nā roto i te iʻoa o Iehova. Et donc, la suite de l'histoire, vous la connaissez. E ʻua ʻite ʻoutou te hopeʻaraʻa o teie nei ʻāʻamu. Dans ce livre des rois, eh bien, David a pu vaincre le géant. E ʻua ʻite tātou i roto i te puta o te mau ariʻi, ʻua pou teie taʻata rahi iā Tāvita. Une autre guerre Te tahi atu ʻaroraʻa. dont parle la Bible, ʻO tā te Pīpīria e faʻaʻite nei. c'est les enfants d'Israël contre Jéricho. ʻOia hoʻi te mau tamariʻi ʻĪteraʻera tē ʻaro nei i teie nei ʻoire nō Ierito. C'est quand même surprenant comme guerre. Mea māere roa te tupuraʻa o teie nei ʻaroraʻa. La stratégie, c'était quoi ? E aha tā rātou ʻohipa i rave? C'est faire le tour de la ville ʻUa faʻaʻati rātou i teie nei ʻoire. pendant 7 jours. E hitu mahana. Qu'est-ce qui s'est passé au bout du septième jour ? Eh bien, les murs de Jéricho sont tombés. ʻUa maʻiri mai ra te mau patu nō Ierito. Drôle de guerre. Mea māere mau ā teie nei tamaʻi nei. Alors, il paraît que pour faire écrouler un mur, il faut tourner sept fois autour de la muraille. E au ia tātou ʻia tāmata nō te haʻamaʻiriraʻa i te tahi mau patu ānei, e au ʻia faʻaʻatihia teie nei mau patu e hitu taime, e hitu mahana. Mais la force dans cette guerre, c'est Dieu. Terā rā, nō vai te pūai i roto i taua ʻaro ra, nō ʻō mai te Atua. Mais sinon, les guerres ont toujours existé. Terā rā, i vai noa na te mau parau nō te tamaʻi. Les Mèdes et les Perses ont combattu. Tē vai ra te mau Metai e Peretia ʻo tei ʻaro atoʻa. Il y a les Romains aussi qui ont combattu. Tē vai atoʻa ra te nuʻu Roma ʻo tei ʻaro atoʻa. Il y a toujours des guerres depuis l'existence de la terre, depuis le péché. Mai te ʻōmuaraʻa o teie nei ao i vai noa na te parau nō te tamaʻi. En quoi les guerres prédites par Jésus Terā rā, e aha paʻi te taʻaʻēraʻa i roto i teie nei mau tamaʻi ʻo tā Ietu i faʻaara maoro aʻe nei? Sont-elles un signe de son retour ? Nō te aha paʻi rātou e riro ai ei tāpaʻo nō tōna hoʻi faʻahouraʻa mai? Eh bien, ce soir, je vous invite à suivre une prophétie. E ʻāpeʻe mai tātou i teie nei pō te tahi parau tohu. C'est tellement exact. Nō te mea ʻua tano hoʻi te mau parau i tohuhia. Elle mérite vraiment toute notre attention. E nō reira, e au ia tātou ʻia hiʻo maitaʻi te parau e vai ra i roto. Et écoutez bien ce que nous raconte cette histoire dans la prophétie de Daniel chapitre 2. E faʻaroʻo maitaʻi mai tātou i teie nei ʻāʻamu tā tātou e nehenehe e taiʻo i roto i te Taniera te pene 2. Nebuchadnezzar avait eu un rêve. ʻUa moemoeāhia te ariʻi ʻo Nepukaneta. Mais voilà, en se réveillant, il ne se souvient plus de ce rêve. Terā rā, i tōna araraʻa mai, ʻaita ʻōna i haʻamanaʻo faʻahou te tumu nō taua moemoeā ra. Alors il a demandé aux serviteurs qui étaient là, E ʻua ani atu ra ʻoia i te mau tāvini i pihaʻi iho iāna. Est-ce que vous pouvez me dire le rêve que j'ai eu ? Nehenehe ānei tā ʻoutou e faʻaʻite mai tāʻu moemoeā? Mais bien sûr, tu peux nous dire ton rêve et on va te donner les explications. E te ariʻi, nā ʻoe e hōroʻa mai te moemoeā, e nā mātou e tātara atu. Mais c'est pas comme ça que le roi veut. Terā rā, e ʻere terā tā te ariʻi hinaʻaro ra. Parce qu'il a complètement oublié le rêve. Nō te mea ʻua ʻaramoina-roa-hia iāna i taua moemoeā ra. Il veut et le rêve et l'explication de ce rêve. Tāna hinaʻaro te moemoeā, e te tātararaʻa o taua moemoeā ra. Mais personne ne pouvait répondre à cette demande du roi. Terā rā, ʻaore roa atu taʻata e nehenehe e hōroʻa i te tahi pāhonoraʻa i te ariʻi. Alors, qu'est-ce qu'il fallait faire ? E aha te ʻohipa e au ʻia ravehia? Le roi furieux. ʻUa riri teie ariʻi nei. Il a dit, eh bien, qu'on tue tous ceux qui sont les sages du royaume. E ʻua poro ʻōna ʻia taparahi pohehia teie nei mau taʻata tāvini ra iāna i roto i tōna pātireia. Et parmi les sages du royaume, il y avait également des jeunes Hébreux. ʻĀreʻa, i roto pū i taua mau taʻata paʻari o tōna ra pātireia, tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata nō te fenua Hepera. Et cette nouvelle est venue aux oreilles de Daniel. E ʻua faʻaroʻo rātou i teie nei parau ʻāpī peʻapeʻa. Alors, il a dit au responsable, eh bien, dis au roi que il y a quelque chose que je peux faire. E ʻua parau atu ra ʻo Taniera i te faʻatere, i tō rātou faʻatere, haere e parau i te ariʻi ē, tē vai ra te tahi ʻohipa o tā mātou e nehenehe e rave atu. Avec ses amis, ils ont prié Dieu. ʻUa ruru atu ra rātou ʻo Taniera e tōna mau hoa e ʻua pure atu ra i te Atua. Et puis le jour est venu où il s'est présenté devant Nebuchadnezzar. E tae mai ra teie mahana, ʻua haere atu ra ʻo Taniera i mua i te ariʻi. Je vous résume un peu l'histoire avant, hein. Haʻapoto noa atu ra vau teie nei ʻāʻamu nei. Voilà maintenant ce qui est important dans ce qu'il va dire au roi. Terā rā, teie te ʻohipa faufaʻa rahi o tā Taniera e parau atu i te ariʻi. Daniel 2, verset 28. I roto i te Taniera te pene 2 i te ʻīrava 28. Il y a dans les cieux E Atua tei te raʻi. un Dieu qui révèle les secrets, ʻO tei faʻaʻite mai i te mau parau moʻe. qui a fait connaître au roi Nebuchadnezzar ce qui arrivera dans la suite des temps. ʻO tei faʻaʻite mai iā ʻoe te ariʻi ra ʻo Nepukaneta i te mau mea e tupu i te mau mahana hopeʻa ra. Vous remarquerez ici que Dieu révèle à un païen. Nā te Atua e faʻaʻite mai i te hōʻē taʻata faʻaroʻo ʻore. Il ne révèle pas cela à quelqu'un qui a toujours cru en Dieu. ʻEita te Atua e faʻaʻite mai te reira i te hōʻē taʻata ʻua tiʻaturi aʻena ʻōna i te Atua. Mais il a révélé cela au roi Nebuchadnezzar. Terā rā, ʻua faʻaʻite mai te Atua i te ariʻi ʻo Nepukaneta. Révéler quoi ? E aha tāna i faʻaʻite atu? Ce qui arrivera dans la suite des temps. ʻOia hoʻi te mau mea e tupu i te mahana hopeʻa ra. Des choses qui ne sont pas encore arrivées, Te tahi ā mau ʻohipa ʻaita ā i tupu. mais qui vont arriver. Terā rā e tupu. C'est quand même surprenant. Mea maere mau ā, e ʻere ānei? Et voici ce que Daniel va dire. E teie tā Taniera e faʻahiti nei. Ô roi, E te ariʻi ē. tu regardais et tu voyais une grande statue. Tē ʻite ra ʻoe te ariʻi ē, inaha te hōʻē tiʻi rahi. Cette statue était immense. E ʻo taua tiʻi rahi ra. E te ʻanaʻana. Et d'une splendeur extraordinaire. E te ʻanaʻana faʻahiahia mau ā. Elle était debout devant toi. ʻUa tiʻa mai ra i mua iā ʻoe i tō ʻoe aro. Et son aspect était terrible. E mea riʻariʻa hoʻi te huru. La tête de cette statue était d'or pur. Te upoʻo o taua tiʻi nei e ʻauro maitaʻi ia. Sa poitrine et ses bras étaient d'argent. E te ʻōuma e nā rima e ʻārio ia. Son ventre et ses cuisses étaient d'airain. E te ʻōpū e te ʻumaha e veo ia. Et ses jambes de fer. E nā ʻāvae e ʻāuri ia. Et ses pieds, ʻĀreʻa te tapuaʻe ʻāvae ra. en partie de fer et en partie d'argile. E ʻāuri te tahi pae, e ʻaraea te tahi pae. Mais voilà, tu regardais. Terā rā tē hiʻo noa ra ʻoe. Lorsqu'une pierre se détacha sans le secours d'aucune main, E ʻoʻotihia mai te hōʻē ʻōfaʻi ʻaita rā e rima. frappa les pieds de fer ʻUa tīaʻi atu ra taua ʻōfaʻi ra i taua tiʻi ra i te ʻāvae ʻāuri e te ʻaraea. et les mit en pièces. E ʻua pararī roa aʻera. Alors le fer, Pararī atoʻa atu ra te ʻāuri e te ʻaraea. l'argile, l'airain, l'argent et l'or furent brisés ensemble. Pararī atoʻa atu ra te ʻāuri, te ʻaraea, te veo, e te ʻārio, e te ʻāuri. Mais la pierre qui avait frappé la statue ʻĀreʻa te ʻōfaʻi ʻo tīaʻi i taua tiʻi ra. devint une grande montagne Riro mai nei e mouʻa rahi. et remplit toute la terre. E ʻua faʻaʻī roa aʻera i te ao atoʻa nei. Voilà ce que Dieu a révélé à Daniel. Teie te parau tā te Atua i faʻaʻite ia Taniera. Et à ce moment-là, Nebuchadnezzar s'est souvenu que effectivement, c'était le rêve qui lui a été présenté. I taua taime ra, haʻamanaʻo atu ra ʻo Nepukaneta, terā hoʻi te moemoeā o tāna i ʻite. Cette tête d'or. Teie upoʻo ʻauro. Cette poitrine d'argent. Teie ʻōuma e te rima ʻārio. Ses cuisses d'airain. Te ʻumaha, mea, te veo ia. Ses jambes de fer. Te ʻāvae ʻoia hoʻi te ʻāuri ia. Et ses pieds en partie d'argile et en partie de fer. E te tapuaʻe ʻāvae, te tahi pae ʻārio, te tahi pae ʻāuri. Et il a vu aussi cette pierre qui a été lancée sans le secours d'aucune main. E ʻua ʻite ʻoia te ʻōfaʻi ʻo tei tirihia ʻaita e rima nō te taora iāna. Et toute la statue s'est brisée. E ʻua puehu teie nei tiʻi nei. Et cette pierre est devenue une grande montagne qui remplit toute la terre. E riro mai nei teie nei ʻōfaʻi te tahi mouʻa rahi ʻo tei faʻaʻī roa i te fenua nei. Chers amis, E au mau hoa here. Dieu avait quelque chose à annoncer à Nebuchadnezzar. Tē vai ra te tahi ʻohipa o tā te Atua e hinaʻaro faʻaʻite ia Nepukaneta. Qu'est-ce que Dieu veut donc lui dire ? E aha hoʻi taua parau huna ra? Il va dire au verset 38. I te ʻīrava 38. Daniel dit, la tête d'or, c'est toi, Nebuchadnezzar. Tē parau nei ʻo Taniera, teie paʻi upoʻo ʻauro, ʻo ʻoe ia, te ariʻi Nepukaneta. Autrement dit, c'est l'empire de Babylone. ʻOia hoʻi te pātireia nō Papuronia. Au verset 39, après toi, il va y avoir un autre royaume moindre. E te ʻīrava 39, i muri mai iā ʻoe, tē vai ra te tahi pātireia heʻiheʻi aʻe iā ʻoe. Comme l'argent est moindre que l'or. Mai te moni ānei, heʻiheʻi aʻe tōna faito i te ʻauro. Eh bien, c'est l'empire des Mèdes et des Perses. Pātireia ia teie nō te Metia e te Peretia. Au verset 39, ʻĪrava 38, un troisième royaume régnera sur la terre. Tē vai ra te toru o te pātireia ʻo tē haere mai faʻatere i te fenua nei. C'est le royaume de la Grèce. ʻO te pātireia nō Hereni ia. Et au verset 40, ʻĀreʻa i te ʻīrava 40. C'est l'empire romain. Tē vai ra te pātireia nō Roma. Et enfin, ʻĀreʻa i te pae hopeʻa. C'est l'empire romain, mais qui a été divisé. Te hōʻē ia pātireia nō te fenua Roma, ʻo tei faʻataʻa-ʻē-hia. Et qu'on appelle la Rome religieuse. ʻOia hoʻi teie parau nō te pātireia nō Roma faʻaroʻo. Donc, il est bon de savoir dans l'histoire ce qui s'est vraiment passé. Terā rā, e au ia tātou ʻia tuatāpapa i roto i te ʻāʻamu nō teie nei ao, e aha te ʻohipa i mau i tupu. Est-ce que ce qu'a annoncé Daniel s'est vraiment réalisé ? Mea parau mau ānei tā Taniera i faʻaara ātea mai, e ʻua tupu ānei te reira? Babylone. Te parau nō te Papuronia. Lorsque vous lisez dans les autres, les écrits plus loin de Daniel, vous savez que Babylone a été comparée à un lion. ʻUa faʻaauhia te pātireia nō Papuronia i te hōʻē riona. Mais Babylone, c'est un royaume fort, très fort. E ʻo Papuronia te pātireia teie pūai mau ā. Et d'ailleurs, on avait dit que Babylone, c'est un endroit où les jardins étaient suspendus. C'est la première ville où les jardins étaient suspendus. E ʻia haere te mau taʻata e faʻataʻetaʻe ia Papuronia, tē vai ra te tahi mau ʻāua ʻua faʻatautauhia. Et aujourd'hui, cette ville-là n'existe pas vraiment. ʻĀreʻa i teie nei mahana, ʻua mau roa teie nei ʻoire nei. Il y a des ruines que nous pouvons voir qui ont été reconstruites. Tē vai ra te tahi mau patu tahito ʻo tei haʻamau faʻahouhia. Mais toutes les images qui ont été prises de cette ville Terā rā te mau hōhoʻa atoʻa i patahia nō taua ʻoire ra. Montrent bien que Babylone, à cette époque-là, était une ville très forte. Faʻaʻite mai ia tātou ē, te nūnaʻa o Papuronia e te pātireia, e nūnaʻa pūai mau ā teie. Les statues qui ont été découvertes, Te mau tiʻi ʻo tei ʻitehia. Eh bien, ce sont des statues qui relatent aussi que Babylone a réellement existé. Tē faʻaʻite atoʻa ra mai ra rātou ē, Papuronia, e ʻoire mau teie. Les images qu'on affiche sur les murs Teie mau hōhoʻa ʻo tei tuʻuhia i niʻa i te mau patu ānei. Montrent bien que cette ville a existé. E faʻaʻite atoʻa mai ia tātou ē, ʻua vai na taua ʻoire ra. Et on peut voir comme emblème, que ce que nous avons vu au départ, le lion. E tē vai ra teie tāpaʻo i niʻa i taua ʻoire ra, ʻoia hoʻi te riona. Le lion qui montre bien que Babylone, c'est représenté par un lion. Faʻaʻite mai ia tātou ē, te tāpaʻo nō Papuronia, ʻoia hoʻi te parau ia nō te riona. Mais Nebuchadnezzar n'était pas satisfait simplement de la tête d'or. Terā rā, ʻaita ʻo Nepukaneta i māuruuru noa i teie nei upoʻo ʻauro. Il a érigé carrément une statue toute en or. Patu atu ra ʻoia te tahi tiʻi rahi, E ʻauro mai te upoʻo e tae roa atu i te tapuaʻe ʻāvae. Il a demandé à tout le monde de venir adorer cette statue faite en or. E ʻua tītau ʻoia te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa ʻia haere mai e tīpapa i mua i taua tiʻi ra. Et au moment où la trompette a retenti, E te taime a taʻi ai te mau ʻupaʻupa. Eh bien, tout le monde s'est prosterné devant la statue. E au te mau taʻata atoʻa ʻia tīpapa i mua i taua ʻauro, tiʻi ʻauro ra. Sauf trois jeunes. ʻĀreʻa tē vai ra e toru nā taʻata ʻāpī. Des jeunes gens. E mau taʻata ʻāpī teie. Qui croient en Dieu, en sa parole. Tē tiʻaturi i te Atua i roto i tāna ra parau. Et qui sont convaincus que jamais ils ne fléchiront leurs genoux devant une statue. E ʻua tiʻaturi rātou eʻita tō rātou, e rātou e tūturi i mua i te hōʻē tiʻi. Ils ont même dit au roi Nebuchadnezzar, E ʻua parau rātou i te ariʻi Nebukaneta. Même si Dieu ne va pas venir nous délivrer, Noa atu ā eʻita te Atua e haere mai e faʻaora ia mātou. Nous n'allons pas nous prosterner devant ta statue. Eʻita hoʻi mātou e tūturi i mua i tā ʻoe ra tiʻi. Et la punition, c'était dans la fournaise ardente. Terā rā, te faʻautuʻaraʻa, ʻoia hoʻi te taoraʻahia ia rātou i roto i te umu rahi, veʻaveʻa. Et quand on les a lancés dans la fournaise ardente, Terā rā, e aha te ʻohipa i tupu i tō rātou taoraʻahia i roto i taua umu rahi ra? Jésus, le Fils de l'homme, est venu les délivrer. ʻUa tiʻa mai ra ʻo Ietu i pihaʻi iho ia rātou nō te faʻaoraraʻa ia rātou. Au point où le roi dit, mais qui est ce fils d'homme qui est dans la fournaise ? ʻUa maere te ariʻi mā te parauraʻa ē, ʻo vai taua taʻata e pārahi ra i pihaʻi iho ia rātou? Personne n'a été brûlé. ʻAita hōʻē o rātou i paʻapaʻa noa aʻe. Par contre, les gardes qui étaient autour, eux, ils ont été brûlés. ʻĀreʻa te mau faʻehau i taora i teie mau taʻata i roto i te auahi, ʻo rātou iho i tei paʻapaʻa. Alors, on va voir maintenant, puisque nous avons vu Babylone, ça a existé. I muri mai ia Papuronia, e hiʻo mai tātou te piti o te pātireia. Alors, c'est assez petit, on voit pas de loin, ça a existé depuis l'an 606 à l'an 539, en rétrograde, hein. Haʻamanaʻo noa ra tātou, ʻua vai na terā i teie pātireia mai te matahiti 606, e tae atu i te 539, hou ia Ietu. Donc, avant Jésus-Christ, ce royaume a existé. E i vai na taua pātireia ra. Et deuxième royaume, Te piti o te pātireia. C'est exactement ce qui s'est passé dans l'histoire. Mai, ʻua tupu te reira, mai tā tātou i ʻite i roto i te ʻāʻamu tā Taniera i faʻatiʻa ia Nepukaneta. C'est l'empire perse. ʻOia hoʻi te pātireia nō Peretia. Qui est comparé également à un ours. ʻUa faʻaauhia ʻoia i roto i te Pīpīria e te tāpa. Et ce royaume a existé de l'an 539 à l'an 331. I vai na teie pātireia mai te matahiti 539 e tae atu i te 331 hou Ietu. C'est un royaume puissant. Te tahi pātireia pūai atoʻa teie. Qui a fait des guerres. E ʻua ʻaro noa na ʻoia. Mais après ce royaume, il fallait qu'il y ait un troisième royaume. I muri mai i taua pātireia ra, tē vai ra te tahi atu pātireia, te toru ia. Et le troisième royaume, c'est le royaume grec. ʻOia hoʻi te pātireia nō Hereni. Qui a existé en 331 jusqu'en l'an 168 avant Jésus-Christ. Mai te matahiti 331 e tae atu te 168, hou ia Ietu Metia. Et vous savez qui c'est qui a dirigé cet empire ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou ʻo vai tē faʻatere na i taua pātireia ra? C'est quelqu'un que vous connaissez bien, peut-être. Te hōʻē taʻata pēnei aʻe ʻua mātau ʻoutou iāna. Je le dis parce qu'il y a un film qui a été tourné là-dessus. Nō te mea ʻua tāvirihia te tahi hōhoʻa i niʻa iāna. C'est Alexandre le Grand. ʻOia hoʻi ʻo Aretaretoro Nui. Alexandre le Grand a combattu comme un léopard. ʻUa ʻaro na ʻo Aretaretoro Nui mai te tahi nemera ra te huru. Voilà, donc dans les textes de Daniel, dans le chapitre 7 au chapitre 9, il y a également une comparaison de ce royaume avec des léopards. ʻUa faʻaauhia teie pātireia nō Hereni i te hōʻē ʻanimara, ʻoia hoʻi te nemera. Et l'Empire romain, ʻĀreʻa te pātireia nō Roma. C'est le quatrième alors, ʻO te maha ia o te pātireia. Qui a existé 168 avant Jésus-Christ. E i vai na ʻōna mai te matahiti 168 hou Ietu. Et 476 après Jésus-Christ. E tae atu i te 476 i muri mai ia Ietu. Dur comme le fer. Paʻari mai te auri ra te huru. Et puis, il ressemblait à une bête féroce. Mai te ʻanimara taehae ra tōna huru. Indescriptible. Eʻita e tiʻa ʻia faʻatiʻa atu tōna huru. Ce royaume était tellement fort, tellement puissant. E nō tōna pūai e te mana rahi. que sa domination s'est élargie sur toute la terre. E ʻua parare tōna pātireia i niʻa i te ao atoʻa nei. Et c'est à son époque, à l'époque de ce règne, de cet empire, E i roto i taua pātireia nō Roma ra, que Jésus a été crucifié. tō Ietu faʻatatauroraʻahia. C'était une habitude chez les Romains E peu mātauhia teie nō te mau nuʻu Roma. de crucifier tous les malfaiteurs. I te faʻatatauroraʻa i te mau taʻata hāmani ʻino. Eh bien, Jésus a été placé parmi les malfaiteurs. E ʻua faʻatatauro atoʻahia Ietu mai te mau taʻata hāmani ʻino ra. Alors qu'il n'en était pas un du tout. Inaha, ʻaore tāna i hara i rave noa aʻe. Voilà, voici donc les différentes parties de la statue. Teie ia te mau tuhaʻa tātaʻitahi o teie nei tiʻi nei. Et voici les dates de leur existence selon l'histoire d'aujourd'hui. Teie atoʻa te mau taiʻo mahana, ʻia au i te faʻaauraʻa nō tō tātou ao nei. Maintenant, dans Daniel 2, verset 43, E ʻia taiʻo tātou i roto i te Taniera pene 2 i te ʻīrava 43. Là, le prophète va parler de cette partie de l'extrémité des pieds. E faʻaʻite mai ia te perofeta te parau nō te tapuaʻe ʻāvae. Tu as vu le fer mêlé avec l'argile. E mai tā ʻoe hoʻi i ʻite i te ʻāuri e ʻua ʻānoʻihia i te ʻaraea tarapapū ra. Parce qu'ils se mêleront par des alliances humaines. E riro rātou i te ʻānoʻi noa i te taʻata atoʻa nō te mau fenua. Mais ils ne seront point unis l'un à l'autre. E ʻore rā rātou iho e ʻati te tahi e te tahi. De même que le fer ne s'allie point avec l'argile. Mai te ʻāuri nei e ʻore e tiʻa ʻia ʻānoʻi i te ʻaraea ra. Depuis la fin du règne de l'empire, enfin, de l'empire romain, Mai te hopeʻaraʻa o te pātireia nō Roma. Eh bien, on a assisté à une série de conquêtes. ʻUa mātaʻitaʻi te ao nei i te mau faʻatereraʻa, te mau faʻatereraʻa muri mai te tahi, te tahi. Napoléon, Te parau nō Napoléon. Charles Quint, Tē vai atoʻa ra te ariʻi ʻo Charles Quint. Hitler. Tē vai atoʻa ra ʻo Hitler. Tout le monde, tous ces grands de la terre ont essayé d'unifier la terre. ʻUa tāmata noa na rātou i te tāhōʻēraʻa i te ao nei. Ils se sont dit, voilà, avec la force que nous avons, nous pouvons dire que, voilà, toute la terre va s'unir. E ʻua manaʻo rātou nā roto i te pūai, te nuʻu tamaʻi o tā rātou e mau ra, e nehenehe tā rātou e tāhōʻē i tō te ao nei. Mais ils ne s'allieront pas les uns avec les autres. E aha tā Taniera e parau nei, eʻita rātou e ʻāmui te tahi e te tahi. Jamais. Eʻita roa atu. Et vous allez voir que plus tard, aujourd'hui, nous allons assister aussi à cette chose terrible. E aha tā tātou e ʻite nei i teie mahana? Maoti rā, ʻaita hoʻi te mau nūnaʻa e ʻāmui ra te tahi e te tahi. Mais récemment, Terā rā, fātata aʻe nei. On va dire au siècle dernier, I te tenetere i maʻiri aʻe nei. A été commis sur la terre le plus grand des crimes. ʻUa tupu i niʻa i tō tātou fenua nei te tahi ʻohipa ʻiʻino mau ā. Des Juifs qui ont été massacrés. ʻOia hoʻi te nuʻu ʻāti Iuta. Parce que ʻo tei hāmani ʻinohia. Hitler pensait que cette race devait être exterminée de la terre. Nō te mea ʻua manaʻo ʻo Hitler e au teie nūnaʻa taʻata ʻia haʻamauhia mai niʻa mai te fenua. Donc on les a pris comme esclaves. E ʻua haʻatītīhia rātou. Mais après, on les a tués. E ʻua haʻapohehia rātou. Heureusement que une autre union est venue pour arrêter ce massacre. E ʻua haere mai te tahi atu mau fenua nō te haʻamauraʻa teie taparahiraʻa taʻata. Aujourd'hui, il y a l'ONU. ʻĀreʻa i teie mahana, tē vai atoʻa ra teie nei hau ʻāmui o tā tātou i teie nei. L'ONU cherche des solutions. E tē ʻimi atoʻa nei teie nei hau ʻāmui i te tahi mau rāveʻa. Pourquoi faire ? Nō te aha rā? Pour mettre tout le monde d'accord. Nō te faʻaʻāfaroraʻa te mau manaʻo o te taʻatoʻaraʻa. Mais vous constaterez comme moi que l'accord ne peut pas être obtenu. Terā rā, tē ʻite nei tātou, eʻita te mau faʻaauraʻa e nehenehe e haere i te hopeʻa. Tu as vu le fer mêlé avec l'argile ? E mai tā ʻoe hoʻi i ʻite i te ʻāuri e ʻua ʻānoʻihia i te ʻaraea tararapū. Parce qu'ils se mêleront par des alliances humaines. E riro rātou i te ʻānoʻi noa i te taʻata atoʻa. Mais ils ne seront point unis l'un à l'autre. E ʻore rā rātou iho e ʻati te tahi e te tahi. De même que le fer ne s'allie point avec l'argile. Mai te ʻāuri nei e ʻore e tiʻa ʻia ʻānoʻi i te ʻaraea ra. Tout récemment, ʻAita i maoro aʻe nei. Quelque chose qui doit nous surprendre. Tē vai ra te tahi ʻohipa māere. Quelque chose également qui doit nous interpeller. Te tahi ʻohipa e au ʻia ʻapohia i tō tātou manaʻo. C'est que l'Angleterre aujourd'hui ʻĀreʻa te parau nō te fenua Peretāne i teie mahana. Va sortir de l'Union européenne. ʻUa haere mai ʻōna mai, haere mai rāpae, Mai roto i te hau ʻāmui. Qu'on appelle aujourd'hui le Brexit. Teie ïa tōna iʻoa nā roto i te reo Peretāne. La sortie de l'Angleterre de cette Union européenne. ʻOia hoʻi tō te fenua Peretāne haereraʻa mai i rāpae mai roto i te hau ʻāmui. Hier, je voyais encore à la télé E ʻua ʻite vau inanahi nei i roto i te ʻāfata teata. que même la Turquie qui fait une entrée dans l'Europe, ʻO te fenua ʻo Turquie, ʻo tē hinaʻaro e faʻaō atu iāna i roto i te fenua Europa. eh bien, se sent très difficilement intégrée. E mai te mea rā, mea fifi riʻi tōna faʻaōraʻa, tōna tomoraʻa i roto i te hau Europa. D'ailleurs, il y a des ministres qu'on a mis vraiment en dehors du pays, de la Hollande, par exemple. Tē vai ra te fenua Hollande, e tāna mau faʻatere hau, e mea fifi atoʻa nō rātou. La Suisse refuse que la Turquie vienne dans son pays. E tē pātoʻi nei te fenua nō Suisse, ʻia tomo mai te fenua nō Turquie i roto i te hau ʻāmui. Alors, voyez un peu, la Bible est tellement exacte sur ce point-là. E tā te Pīpīria e faʻahiti mai i niʻa i teie ʻohipa, mea tano hoʻi. Ils ne seront point unis l'un à l'autre. Eʻita rātou e ʻāmui te tahi e te tahi. Malgré tous les efforts qui sont faits. Noa atu te mau ʻohipa atoʻa e ravehia. Et Jésus va dire qu'au temps de ces rois, E tē parau nei ʻo Ietu ē, ʻia tae te anotau taua mau ariʻi. c'est-à-dire au temps de cette désunion, ʻOia hoʻi i te taime rātou e ʻamahamaha ai. eh bien, dans le temps de ces rois, le Dieu des cieux suscitera un royaume qui ne sera jamais détruit. ʻIa tae te anotau o taua mau ariʻi ra e faʻatupu ai te Atua o te raʻi. I te hōʻē pātireia e ʻore roa hoʻi e riro ia vetahi ʻē. Et qui ne passera point sous la domination d'un autre peuple. E hope roa. Il brisera et anéantira tous ces royaumes-là. E hope roa hoʻi taua mau pātireia ra i te pararī e te pou e vai terā e a muri noa atu. Et lui-même subsistera éternellement. ʻĀreʻa teie nei pātireia e vai a muri noa atu. Alors, voyez, nous sommes dans cette époque-là. Mai te mea rā, tō roto roa tātou i taua anotau. Cette époque où, eh bien, il y a une désunion de toutes les nations. Teie anotau tē vai ra te ʻamahamaha i rotopū i te mau pātireia. Les nations s'élevant contre les autres nations. Te tahi pātireia tē aro atu i te tahi pātireia. Et lorsque vous allumez votre télé aujourd'hui, il n'y a pas un jour où on ne parle pas de conflit de nation contre une autre nation. E ʻia pata tātou tā tātou ʻāfata teata, ʻia faʻaroʻo tātou i te mau parau ʻāpī, tē vai ra hoʻi te tahi pātireia ʻo tē aro ra i te tahi atu pātireia. Et lorsque Daniel annonce que au temps de ces rois-là, ʻIa faʻaara ʻo Taniera i te anotau o taua mau ariʻi ra. vous allez voir que c'est là que Jésus va installer son royaume. I reira ʻo Ietu e faʻatupu ai tāna pātireia. Alors, il faut être vigilant. E au ia tātou ʻia ara maitaʻi. Le retour de Jésus, Nō te mea te parau nō te hoʻi faʻahou mai o Ietu. c'est la fin de tous les royaumes. E tāpaʻo te reira nō te haʻamauraʻahia te mau pātireia o teie nei ao. C'est ce grand caillou, ce caillou qui a été lancé sur la statue. ʻO teie ia ʻōfaʻi tei ʻitehia ʻo tei taorahia i niʻa i te tapuaʻe ʻāvae o te tiʻi. Le retour de Jésus doit mettre fin à tous ces problèmes. Nā te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, nāna e faʻahope roa i tā tātou ra mau fifi. Le retour de Jésus doit mettre fin à tous les attentats. E faʻahope atoʻa te hoʻiraʻa mai o Ietu i te mau tōtōāraʻa atoʻa o tā tātou i ʻite. En 2001, il y a eu un attentat terrible. I te matahiti 2001, ʻua vai na te hōʻē tōtōāraʻa rahi. Qui a été vu par la terre entière. E ʻua ʻitehia teie ʻohipa i tō te ao atoʻa nei. On s'était dit comment l'homme peut arriver à ce stade de la cruauté. E ʻia manaʻo mai tātou, nā hea paʻi tō te taʻata e tae ai tōna hinaʻaro i te taparahiraʻa i te tahi. Nous nous souvenons également du conflit qui a eu lieu en Égypte. Haʻamanaʻo atoʻa ra tātou i teie nei mau ʻārepurepuraʻa i te fenua ʻAifiti. Aujourd'hui, il y a un État qu'on appelle l'État islamique. I teie nei mahana tē vai atoʻa ra te faʻatereraʻa nō te faʻaroʻo Mahometa. Qui terrorise le monde entier. ʻO tē faʻarurutaina nei tō te ao atoʻa nei. Et cet État-là est dans les quatre parties du monde. E tē vai ra teie nuʻu Mahometa i roto i nā poro e maha o te ao nei. Qui tue sans pitié. E tē taparahi nei rātou i te taʻata mā te aroha ʻore. Qui mettent des pièges dans des voitures. Tē tōtōā nei i te mau pereʻoʻo nei. Et quand ça explose, eh bien, il y a des gens qui sont autour qui vont mourir avec ces explosions. E ʻia paʻina taua mau pereʻoʻo ra, e rave rahi mau taʻata ʻo tei pohe. Ils terrorisent le monde. E tē haʻafeʻiaʻia mai rātou i tō te ao atoʻa nei. Même quand tu vas en touriste dans les hôtels. ʻIa haere ʻoe nā roto i te tahi atu mau fenua i roto i te mau hōtēra. Il faut exploser des choses parce qu'ils veulent que le monde entier reconnaisse l'État islamique, cet État-là. E haʻapaʻina rātou i teie nei mau hōtēra nei, ʻia ʻite tō te ao atoʻa nei tē vai ra teie nuʻu Mahometa. Même à Paris, dans notre France. E tae roa atu i te fenua o Paris. Eh bien, il y a des militaires partout dans les rues. Tē vai ra te nuʻu faʻehau i te mau vāhi atoʻa o te mau aroā. Parce qu'on craint des attentats ici et là. Nō te mea tē riʻariʻa nei te mau taʻata, te mau tōtōāraʻa, terā vāhi e terā vāhi. Dans le pays de la Syrie. I te fenua nō Tiria. Les images que je montre là sont des images récentes, toutes récentes. E mau hōhoʻa teie ʻaita i maoro aʻenei, patahia. Eh bien, il y a des familles entières qui quittent le pays. E rave rahi mau ʻutuāfare ʻo tē faʻaruʻe nei i teie fenua nō Tiria. Par contre, il y en a qui n'ont pas eu cette chance. Terā rā tē vai ra ʻaita i raʻehia i te taime nō te faʻaruʻeraʻa i te fenua. Qui meurent dans les attentats, dans les bombes. ʻUa pohe rātou i roto i te mau tōtōāraʻa e te mau paura atomi. Quelle est la solution ? E aha te rāveʻa? Quelle solution apportée par l'ONU ? E aha te rāveʻa tā te nuʻu hau fenua e faʻaʻite mai? Plus l'ONU apporte des solutions, Hau atu ā tā rātou mau rāveʻa e hōroʻa mai, plus les guerres deviennent encore plus belles. ʻUana atu ā te mau parau nō te tamaʻi. Même dans les pays arabes, I roto i te mau fenua Arapia. on constate des choses qu'on n'imaginait pas il y a quelques années. Tē tupu nei te tahi mau ʻohipa ʻaita i tupu i te mau matahiti i maʻiri. Et aujourd'hui, de plus en plus, ces guerres retentissent ici et là. E tē faʻaroʻohia nei te mau roʻo tamaʻi terā vāhi e terā vāhi. Et Jésus dit, vous entendrez parler de guerre E tē parau nei ʻo Ietu ē, e faʻaroʻo ʻoutou i te parau tamaʻi. et de bruit de guerre. E te ʻāueue roʻo tamaʻi. Gardez-vous d'être troublés. E ara rā, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Car il faut que ces choses arrivent. ʻIa tupu hoʻi taua mau mea ra e tiʻa ai. Mais ce ne sera pas encore la fin. ʻAita rā e fātata te hopeʻa i reira. Luc 21, verset 28. I roto i te Ruta pene 21, te 28. Quand ces choses commenceront à arriver, E ʻua tupu anaʻe teie mau mea. redressez-vous. ʻA tiʻa i niʻa. Levez vos têtes. E nānā i tō ʻoutou mata i niʻa. Pourquoi ? Nō te aha? Parce que votre délivrance est proche. Tē fātata mai ra hoʻi tō ʻoutou ora. Sans doute qu'on n'est pas vraiment touché par tout ça. Pēnei ē, ʻaita taua ʻohipa i tae roa mai i ō tātou nei. Parce que nous sommes ici à Tahiti. Te mea tē pārahi nei tātou i niʻa i teie motu nei. Il n'y a pas de guerre. ʻAita te mau ʻaroraʻa. Il y a quelques soucis que nous pouvons rencontrer. Parau mau, tē vai ra te tahi mau fifi. Mais ailleurs, ʻĀreʻa i roto i te tahi atu mau vāhi. Dans d'autres pays, I te tahi mau pae fenua. Eh bien, la guerre fait encore plus rage. Tē ʻūʻana nei te parau nō te tamaʻi. Qu'est-ce que nous devons faire lorsque nous voyons cela ? E aha te ʻohipa tā tātou e au ʻia rave ʻia ʻite tātou? Mis à part de redresser la tête et de lever les yeux vers le ciel. Parau mau e au ia tātou ʻia hiʻo, ʻia nānā i tō tātou mata i niʻa. Qu'est-ce que nous devons faire en tant qu'enfants de Dieu ? Terā rā, e aha te ʻohipa o tā tātou e au ʻia rave i tō tātou tiʻaraʻa tamariʻi nā te Atua? Eh bien, il y a un texte que j'ai envie de vous laisser. Tē vai ra te tahi ʻīrava o tā tātou e hiʻo mai. Matthieu 5, verset 8. I roto i te Mataio te pene 5 e te ʻīrava 8. Heureux ceux qui procurent la paix. E ao tō tei faʻatupu i te parau hau ra. Car ils seront appelés fils de Dieu. E parauhia rātou i te tamaiti a te Atua. Ce qu'il nous faut retenir, chers amis, E aha tā tātou e tāpeʻa mai nō teie pō? c'est que la désunion des nations Te parau nō te ʻāmahamaharaʻa o te mau nūnaʻa. prouve que le retour de Jésus est imminent. E faʻaʻite mai te reira ē ʻua vave roa tō Ietu hoʻiraʻa mai. Et la deuxième chose à retenir, ʻĀreʻa te piti te ʻohipa o tā tātou e tāpeʻa mai. c'est que nous devons toujours procurer la paix autour de nous, même dans un monde en guerre. E au ia tātou ʻia faʻatupu i te hau, haʻati ai ia tātou, hau atu rā i roto i te tahi fenua tē vai ra te ʻāripuripuraʻa tamaʻi. Pourquoi est-ce si important de faire la paix ? Nō te aha te parau nō te hau i riro ai e mea faufaʻa rahi? Regardez ce verset, c'est le dernier que je vous donne. Teie te ʻīrava hopeʻa o tā tātou e hiʻo mai. Recherchez la paix. E tapi i te hau. Avec qui ? E ʻo vai? Avec tous. I te taʻata atoʻa nei. Recherchez la paix avec tous. E tapi i te hau i te taʻata atoʻa nei. Et la sanctification. E te maitaʻi. Sans laquelle personne ne verra le Seigneur. E ʻaore e maitaʻi ra, ʻaore roa ia e taʻata e ʻite i te Fatu. Il faut faire quoi ? E aha te ʻohipa e au ʻia ravehia? Il faut chercher la paix. E ʻimi na tātou i te hau. Parce que c'est la paix qui va nous aider à nous sanctifier. Nā taua hau ra e tauturu ia tātou i te haʻamoʻaraʻa ia tātou. La paix dans nos familles. Te hau i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. La paix dans notre lieu de travail. Te hau i te vāhi tātou e rohi ai i te ʻohipa. La paix dans la société. Te hau i roto i te tōtaiete. Nous sommes appelés à être des faiseurs de paix. E ʻua piʻihia tātou te mau taʻata faʻatupu i te hau. Alors nous pourrons être sanctifiés. I reira tātou e haʻamoʻahia ai, haʻamaitaʻihia ai. Et c'est la seule façon de faire qui nous permet de voir Jésus. ʻO te rāveʻa hōʻē roa ia nō tātou i te ʻiteraʻa ia Ietu. Ah, vous savez, il y a un ennemi qui va rigoler. Te mea, tē vai ra te tahi ʻenemi e tē hoʻata ra. Quand on se met en conflit, I te taime tātou ʻa tatamaʻi ai. Les uns avec les autres. Te tahi e te tahi. C'est pas alors une guerre, hein. E ʻere ia te ʻaroraʻa rahi. Mais des conflits entre nous. Te tahi noa nau feʻiʻiraʻa. L'ennemi s'amuse. I reira te ʻenemi e ʻata ai ia tātou. Regarde bien, ils sont en conflit. ʻA hiʻo na, terā tē tatamaʻi ra rātou. S'ils sont en conflit, impossible pour eux de se sanctifier. E mai te peu tē ʻaro ra te tahi e te tahi, ʻaita e rāveʻa nō rātou i te haʻamaitaʻiraʻa ia rātou. Et donc, impossible pour eux de voir le Seigneur. ʻAita atoʻa e rāveʻa nō rātou i te ʻiteraʻa ia Ietu. Alors il se réjouit. E tē ʻoaʻoa nei te ʻenemi. Faisons tout pour que nous puissions faire la paix avec les autres. Terā rā, tā tātou ʻohipa i teie nei pō, ʻoia hoʻi te faʻatupuraʻa i te hau, te tahi e te tahi. La question que je vous donne ce soir. Te uiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai nō teie pō. Veux-tu procurer la paix? Hinaʻaro ānei ʻoe e faʻatupu i te hau? Afin de voir le Seigneur. ʻIa ʻite ʻoe i te Fatu. Que le Seigneur bénisse votre décision. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Je vous souhaite à bientôt. Mea maitaʻi. Māuruuru. Demain soir, Ananahi pō. Une autre raison d'espérer. Te tahi ā rāveʻa tumu nō tātou i te tiʻaturiraʻa. La réalité biblique des signes religieux. ʻOia hoʻi te parau nō te mau tāpaʻo i roto i te pae faʻaroʻo e tā te Pīpīria e faʻaʻite mai nō te reira. Je vais pas vous en dire plus. ʻEita vau e hohora atu. Vous voulez savoir ? ʻIa hinaʻaro rā ʻoutou i te ʻite. Venez demain soir. Ananahi pō, haere mai. Ça va pas être long. ʻEʻere, ʻeita tātou e maoro roa. Comme ce soir. Mai teie nei pō atoʻa. Voilà, merci beaucoup. Māuruuru maitaʻi.